Hello, family members, kinaka ase? Akha kuri ase sob manu bhal thakibo. Aji mokai lobole jai kena ase. Aro etu kom chawal katibole time hoi ase. Aji olop mokai loi ase. Etu olop dikhai di ase dei. Cho. Kheti jai kena. Bishi din kheti najai na, aji jai kena ase. Aro ami la back side te sabi. Apni khan dikhi pai ase, etu naga dal bishi ase. Naga dal thik pabole ase this year. Sabi. Etu chiria bishi, chiria pra khai di ase. Etu pra ena rakhi di kena ase. Cho, sabi. Sabi to, etu chiria karne, chiria banai di kena, helicopter nishina, sabi. Enaka rakhi dibo etu. Hey, sabi. Sob khai dise. Etu pra dhan to upai nai. Sabi. Enaka khai di kena ase. Chiria pra na etu. Chuha pra tu nohoi. Chuha tu iman nai. Hoile bi etu chiria chutu chutu thaki. Etu pra khai dia ase. Sabi. Aro naga dal tu available ase. Ami laga viewers, subscriber khan kunuba eni etu la season te 1 kg, 2 kg kini bole mon thakile order kuribi, bishi pabo. Sabi, naga dal bhorta ase, kheti pura te ase, bishi pabole ase. Para ta apni khan 1 kg, 2 kg lobole mon thakile koi dibi koi na, etu bi janai dia ase. Aro mokai tu enaka loi ase, dikhai dibo. Etu bosta te ena dhalibo. Etu loi jai kena gari ke dibo. Ha, dikhi pai ase na, mokai ekdam bhal ase. Yate, tate bi cho, amar la chairman sahab ase de. Oi, chairman, ekta kotha kobi na. Ha? Tai bi aji toh kheti ahi kena ase. Cho. Aro sabi, niche te olop dikhai dibo. Dhan. Dhan ekdam katia shuru hoise. Niche te bi de. Etu sob notun kheti ase, aro kunuba toh katia khatam hoise. Ekdam niche te ase etu. Sabi. Manu khan thik kati ase. Aro this year toh dhan bishi pabole ase. Etu ami bi etu katia time te jabole ase. Dikhai dibo apni khan ke. Dei. Sabi, mokai ekdam enaka loi ase. Ekdam sabi. Ekdam dangor dangor ase. Mustu mustu. Kunuba nishina. Kunuba laga pet nishina. Kunuba laga thing matha nishina. Sabi. Finally, cameraman aise. World Peace Committee chairman tu aise. Tai para loi di ase. Sabi. Hey. Iman lamba na. Ami para bi lamba ase. Aro, aji, cameraman, ephale dikhai dibi. Etu te mokai iman ase. Sabi. Ekta bosta toh full hobole ase. Aman tinta bosta toh loi jabole ase. Aro tina te 150 ase bosti te. Apni khan sosta na dam ase koi dibi comment section te. Sabi, khata hoile bi ekdam fresh. Etu bi kunuba nishina ase. Ami nishina nohoi hoile bi kunuba ki bishi mile na. Mote kuri kena pet dangor khata. Tai khan bi kisim kisim ase. Enaka ase de. Cho. Etu bi sabi, bosti phale laga view ase, kheti toh, etu sob notun kheti ase. Ephale kunuba kati ase, Etu na, boga aro blue, etu maiki khan kiba kura toh sob dhan katia laga ase. Aro tate upor phale dikhi ase na, etu tate toh, etu khan toh hwa nai. Etu khan toh hwa nai, kati bole time hwa nai. Olop time ase hoile bi, yate, so yate bi blue ekta dikhi ase. Aro enaka jai kena yate bi dikhi ase na. Etu khan sob kati ase, manu jai kena ase. Aro niche te gari rasta dikhi ase. Etu niche te enaka yate dikhi thaka toh, yate dikhi thaka toh etu notun kheti ja laga rasta ase. Ena jabo de. Ena ase. Wow. Niche te aro kheti sabi etu khan ase. Pura dhan kheti ase. Aro pura katia shuru hoise. Kunuba toh khatam hoise niche te. Dikhi ase na etu? Etu khan sob khatam hoise. Etu khan khatam hoise niche la toh. Hoile bi upor la toh olop green dikhai thaka toh etu toh khatam hwa nai. Niche tak jabole ase. Aro next year laga kheti banabole toh etu par kuri na etu pahar toh ase na, etu ase. Sabi. Etu khan kati bole olop time ase. This week pra toh kati thakibo. Nohole next week toh hoi jabo kati bole. Pura ena ase. Hoile bi jiria over ase. Ena ase dei, notun kheti. Toh, etia toh bosti jabo. Bosti jai kena mokoi olop loise, etu gahori ke dibo, aro etu loi jai kena etu mokoi sob toh main kuribo. Bosta te dhali kena mari. Dei, cho, aji karne imane tak thakibo. Next vlog te aro log kuribo dei. Cho.